Sarpo Monu Ali, Manja raikom saikhi arideng kachingnang. Rongthelu along inut lang kejang pen apran kedam. Rongmongve aklam along ingdeng 31 ZKYF mesen pen kechun. Nangli kekan ning hangpik ma? Nangli kan thekser ma? Jongsi kalang pulo tangte kekanji aphan chesik-iknon. Karbi Anglong Moms Dancing Star Season 4 lapen Kids Dancing Star Season 2 pei lapen osomar atum aphan kekan kachepate online audition padoponbomlo. Mathari, registration anam sika isi ta pinangne mate akejoi pen. Bangso online audition kepadopon lake Phre niphai 15 pen 28 arni an. Tangte, varsai keme cho-endunra paderdepin pen chesikra, kanra, kekan a-video che-record ra official WhatsApp number 8837460187 lapen 6000566839 kalite 8822198772 along non amat lo-ikphitnon. Lapen ning chibi-iktha, kekan arjan kenep abang arpan mate landscape mode nangji. Lapen alun kedingnei seta minute 2 kalite kethinei seta minute 1 ra achitim anke do nangji. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon-iktha. Manja Police Station angkang inut arta kangduk a-osopi aphan kacholangrem pen Manja Hidim Teron arong along list pen kedo inut Monu Ali Manja raikom saikhi arideng kachingnang pusi birta longdun. Birta kelongdun atengke kedamtang Phre niphai 24 aningve inut arta kijumhek a-osopi Durga Puja kelangdun pen hem kachevangbom apor ahut Monu Ali abang nep ingnangdun cheksi cholangremdetlo. Bangso aphi adap apor abangke Manja Hidim Teron arong kedam adelong arum alongsi ahem asor chelongdamlo pusi kesung kephovek a-osopi asarbura pen pherangke athengno ningje. ছোৱালীৰ লগত হৈছে ঘটনাটো। ছোৱালীটো পূজা চাব যাওঁতে তাৰ পৰা পূজা মণ্ডপৰ পৰা তাৰ পৰা উঠাই লৈ আহিলে। অনাৰ পাছত কি কৰিলে, আমি তাৰপিছত বিচাৰিব যাওঁতে ছোৱালীটো বেহুচ। তাক বিচাৰি বিচাৰি লৈ গ'লো, তাৰপিছতে মেডিকেল লৈ গ'লো, তাতে ৰাতিপুৱা 6:30 সময় হুচ আহিছে। আৰু ল'ৰাটোকে ধৰি আনিব বিচাৰোঁতে সি ফটককে দৌৰি গ'ল থানাত। চাৰেণ্ডাৰ হৈ গ'ল, গুচি গ'ল আৰু থানাত চিধা আৰু। Lapuson alam arjulong pen kesung kephovek a-osopi ahem asor adon arap lapen rong arat thurpaksi Manja Police Station athengno along todampaksi malomso apor aphan National Highway 29 atovar khangthip anpinlo. Lapen adai kedovek abangphu aphan sodak pen ingsaivek nangji pusi kehang ketaram pen chesongponlo. এতিয়া একশ্যনটো কি ধৰিব লাগে? পুলিচবিলাক যদি কিবা একশ্যন নল'লে আপোনাবিলাক কি ভাবিব? কৰিব লাগে এতিয়া। ছোৱালী ফাঁচি দিব লাগে, ফাঁচি দিব লাগে। ছোৱালী ইজ্জত কিনি পেলাই নাপায়। নহ'লে আমাৰ হাতত। La-anchot ta kalisi penang an aning kepung arat atum thurpaksi otlangno kachoklemvek abangphu ahem along tebok terai ahem an tame tridam-etsi hur pachodutlo. Tongsekot pen Manja raikom saikhi atum adim along an palidunsi kapangsamdunji aphan bor-idunlo pusi birta longdun. Lapen birta kiriponlong atengke cholangrem sarpo Manu Ali arta ningkan 20 lapen Hidim Teron arong alongsi list pen kedo lapen Manja angkang along hem kekim asaisi keklem pusi birta longponthu. পাৰিছো, ল'ৰা, চব ল'ৰা একেলগে আহি গৈছে। এনেকা নহয় না। চব এনেকা কৰাটো নহয়, হিচাপে হয় না। সৰু সৰু কেঁচুৱা থকা ঘৰ হয়। এইবিলাকক দেখি মাইকীবিলাক পলাইছে, নহ'লে মাইকীবিলাক কিন্তু মৰাই দিলে হয়। সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালী লৈ কিনে পলোৱাটো এনেকা ভাল লাগে না। এতিয়া যদি চব মানুহ যদি আমাৰ বিলাক বেয়া মানুহ নাই নেকি? আজি যদি ইয়াত উৎপাত কৰে, আমাৰ বিলাক বেলেগ জেগাত উৎপাত কৰিম। এনেকা হ'লেতো। আমি কৈছো, সঁচা কৈ আছো মই এইটো। আমি কৈছো, ল'ৰা যদি এনেকা নহয় না। অপৰাধ কৰিছে, গলতি কৰিছে, এইবিলাকক যিমান আইনে বিচাৰ দিব। শাস্তি দিব। আইনে বিচাৰ দিব। এনেকা নহয় কিন্তু না, ঘৰ ভাঙাটো অধিকাৰ নাই নহয়। আমাৰ লকআপত ৰখা আছে। গতিকে ছোৱালী মেডিকেলত আছে, মেডিকেলত যেতিয়া হেৰি হ'ব তেতিয়া আমি তাৰ ষ্টেটমেণ্ট লোৱা হ'ব, লৈ পিনে এজ পাৰ ল মতে আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰা আৰম্ভ কৰিম। অলৰেডি আমি প্ৰায় কাম হৈ গৈছে। ছোৱালী যি ষ্টেটমেণ্ট দিব আমি সেইমতে কাম কৰিম। আমি WCRকো আমি খবৰ দিয়া হৈছে, সেই সংক্ৰান্তত মাইনৰ কাৰণে আমি এই সংক্ৰান্তে দূৰ আমাৰ তদন্ত চলিছে। বাকী ৰাইজে এতিয়া যি বিচাৰিছে আমি সেইমতে আছোঁ, ৰাইজৰ পক্ষতে আছোঁ। News report, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Rongthelu along inut ningkan 14 arta okorjang irrigation alangteng along lang kejang pen ajok apran damjuilo pusi birta longdun. Birta kiripdun long atengke ingdeng 31 Zonal Karbi Youth Festival mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2023 apharman Borjan constituency arlo Rongthelu pathu aklam along kedamtang Phre niphai 21 pen niphai 24 an niphli apharman kepaman pon along Bokajan rongsopi adung Bormanthi Ove Kimi KCS unit pen chepatedun abangpi Vophong Terang arong amekar Longkathar Ingti asopi aklengsi karlitang Serlibon Ingtipi arta ningkan 14 abang anerlo apor chepate tangdet pen adunghet Dillai aroi irrigation alangteng along musomar banghini atum pen lang kachingludam. Labangso ahut inut amuso abang lang kejang thekdun longloksi karlitang Serlibon Ingtipi abang kerapdunji aphan kabor-i ahut langbi kaharnuk an kelerok ajok langjang choksi inglim choklo. Aphi laso amuso atum pen kesang aboha an monit chehang damthusi endunlo. Seta laso apor ahut anke achethe abang avedetlo. Karlitang Serlibon Ingtipi alangli Bokajan DVN School alongsi sirkep angdeng charlidunbomlang. Karlitang Serlibon aphan Phre niphai 24 arni rong padosi niphai 25 arni Karbi aron barim aron ateng pen me-an piponpo. Labangso alam karjulong pen Borjan MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar tongsekot pen Bormanthi adung Vophong Terang arong ward number 7 along alangli kedo ahem an humri damsi ningduk alam chethansi ahem asor atum aphan mekkri meklang apor ahut ning pathe tekang. Karlitang Serlibon aporpe pen kachevoijui aputhak rongber rongthak lapen adon arap atum anta manghu haksi ningduk rintilo. Alangli jutang aphan kachinghon ajoine apran kedam aputhak akejoi damde pusi KCS TDP atum along chikimo ponverpo pusi rat pen ningthe ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong adangpi along ingdeng 31 ZKYF ketalon pon asonsi lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve KCS zone pen patirpi ponsi Rongmongve pathu aklam along ta ingdeng 31 ZKYF mesen pen kepachun pon. Kaiketa khaireng ver nangji, jutang jubat virvedet nangji, lun barim kan barim ansose paprang pon nangji pu KCS Central Committee ahin pen matha ponsi ahavar tin aphan kapinkhat pon ateng pen Rongmongve KCS zone ahin pen sitame ingdeng 31 ZKYF Rongmongve along paman ponlo. Bangso ingdeng 31 ZKYF kepaman pon ahut kechengsi arni local MAC Kache Rongpipi pen stage ingpu pondet aphi karlitang Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohen Bey achatai along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary Sona Terang pensi ingpu ponthulo. Bangso along Socheng Dhenta Mandal amaiphu Sem Engleng, Rongmongve Town Chairman Sonaram Terang lapen man kedo atum chetongdun rinti. Kaprek kaprek rat asai klembangphu, klembangphi atum chetongdunsi ardi pidun. All Karbi Anglong along tin ason zonal Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi ason thakthaksi ilitum ladak Socheng Dhenta Rongmongve labangso jutang asong havar amei sitame nelitum tarik 21 pen pini tarik 24 an apharman nelitum Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje biponlo. Labangso Riso Nimso Rong Aje kebipon along tiripi kapinkhat atengsi nelitum biponlo, tiripi kapinkhat ason amung, kachepate ason amung anta laso atengsi nelitum bipon pemelo. Lapen ladak nelitum pini chetheklong, pini an chetheklong abangke sang kesung katora lason ta avelang. Tang, mane tirikam atum sitame nelitum aphan isi mesen pen labangso Havar Karbi Riso Nimso kepachun pemeji aphan latum alanglitum ta bor-i ponlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari Sir Doctor Tuliram Ronghang, Sar ahin pen sitame nelitum aphan akerap pajir ponlo, alangli akerap pen sitame penang an nelitum akejoi lason chethek ponlonglo. Lasi labang alangliphan sitame pini nelitum havar amei, Rongmongve havar amei pen alangliphan sitame suri suri kachoro nelitum ahin pajir. Socheng Dhenta pen Lovesing Terang, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Neli hem aso isu labangso adavai, NGO atum ke, isu lang pino, ajat ajat adavai, doctor ata langlo, mata ikom, ini la kadang thera ba. News along theklonglo, Amar Jivan pu labangso adavai theklong pen, alangtum aphan phul phulu si adavai neli along an vanlo lapen neli endunlo. Itum pen nangthek dalo, alangli kachini kachorot la kadokave an kombomlo. Klardak pen kachiniji aphan 7552655576 along humri iknon. Howraghat Havar Amei ahin pen patirpi ponsi Phre niphai 21 arni pen pangcheng ponsi niphai 23 arni an ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen talon pon. Lasonsi aningkanvang ason thakthak pining asengkan apharman Terang mate unit 13 an chetongdunsi Terang 13 angbong pen Pongve Kro KCS ateran atumsi best team kelong angring do pusi Howraghat Havar Amei amaiphu Longsing Tokbi ahin pen than pachinidun. Lapen chunbang Gulap Kro ahin pen rat atum kachetodun pen ajok akiro pajirpon. Kadokave, kadokave arat, jutang kachinghon arat nangkerap nangkachetodun ajoinesi pini labangso kepachun unlo. Lasi kadokave aphanta neli Tirikam Amei kongchunbang ahin pen ning aklong pen ning kangsam kachoro mate akardom pajir-iklo. Kardom pajirlo. Dak kadokave asan chom nangkele ke 13 an nanglelo. Lapen ke alanglitum a full set si vanglo, choklim machine dak nangchipatedunlo. Lasi alanglitum la kaprek kaprek kechipate ning yang deng alang tame chipateponlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency angkang apharman aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan aphan Rongthelu pathu aklam along kedamtang Phre niphai 21 pen 24 an niphli apharman kepaman pon patumi kejutsi arni nong-e keron amei pensi mesen pen pachun ponlo. Borjan KCS zone atum chepatirpi ponsi bangso amei ketalon pon along meiphu Janasing Teron pen kachepahemphu pon amei along chunbang Janasing Tokbi pensi aluhi pachini pon apor en ponlo. Aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun. Chopha manpeng aluhi chetongdun Bokajan BLCC Mongol Sing Hanse, VDC Chairman Sunaram Singnar, Karbi Anglong Autonomous Council Language Board Chairman Nobin Terang, KLA chunbang Liladhar Teron, KCS tiripi Rohila Rongpipi, Lawrence Teron lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Nong-e kepajir rat ameipi arni kangsam porphai 3 apor pen chengponsi tirikam atum pen jumesen amei kangpu alun lunponsi chengponlo. Kachetongdun aluhi atum pen khei lapen jutang alam jumesen jumesen pen than pajirmi ponlo. Kechengsi anong-e ove chingri KCS unit atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar arideng pensi pajir ponlo. Adunthu anong-e Riso Nimso KCS unit lapen kethom ove kimi KCS unit lapen best discipline Jiroi KCS unit anong-e pajir ponsi mesen pensi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pachun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.